Leikhyang zin Tangkhulnaobing, The Talk with Sorinthan Haorei wui episode katharli nathum saikorali welcome sāluishitda leiya. Nathum saikora ringphāserda leira shitsanga. Ajala ithumna ringphālāk kahai, interesting sālāk kahai topic li ngasanngai sāngmavai sāluishitra. Aja ithumna party and politics wui maramli ngasanngai sāra. Ithumna thei Tangkhulnao hiva, Tangkhul society va politics li ningsanglāk kahaiya, active sālāk eina participate sāda khaleiya akhana. Chieina aja hiva interesting sālāk kahai, kannalāk kahai, kala theishingkhuipailāk kahaiya discussion akha ngasāra. Aja hi ithumna hi topic hi discuss sāngarumkhavai da Tangkhulwuili party, political parties leida khaleibingwui kathānabing, yarkhokabing, kathemabing kathumna rāngarumida leiya. Ina athumli ava introduce sāmika, kala ithum tongna welcome sāmisa. Khare sāda, Khuira Wungnaoshang A Shimray, President, NPF Ukhrul Division. Thank you. Kakhane sāda, Khuira AS Wungnaochung Horam, Spokesperson, INC District Congress Committee. Kakathuma sāda, Khuira Khathing Luiram, Special Invitee, BJP State Executive Committee. Nashi kathumli kachungkha ningshida lei, The Talk with Sorinthan Haorei li rāngarumida khaleiwui vang. Nashi kathum rākazang manga eina discussion hi khaluma kala athei khamathei ngasāra kaji shitkasang leiya. Nathumna Tangkhul ashangvaili kachungkha hāngchithei kapai, kala nathumwui opinion eina ithum society li khamathā khangachei khuirākapai lei kajila nathumli hāngngaida leiya. Ithum discussion hi manga vāmeivai sāhaosa. And aruina hāngkahai thāda, ishi Tangkhul society hiva politics li ningsanglāka. Arui election rāda lei jiakhava, festival thāda phanit thāda khuilaga, phākashai phākazāla kachungkhala theiya, or iwui mina, awui mina kajila zanglaga, mi kaikhava job opportunity thādala khuilaga, i thāda chili sākhuira kajila kachungkha leilaga, sometimes ishiwui society hiva politics li dirty sālāk eina khangareo thādala theiya. Chieina yanglaga ithum khanuithotla kasādala, is there something which we can change kaji ithumla machuka. Khamathā khangachei khuirākapaila maleisānikhala, of course, khamathā leida khaleibing chi ithum continue sāsa. But if there's anything we can improvise, chila sāsa kaji ithumla machuka. Chieina hi discussion hi teopamei, vāmeipaiva ina khare sāda Khuira Wungnaoshang A Shimrayli question hi throw sāngai. Ithumwui society hili, of course, politics hili, party wui role hi kathāda leimeida lei in context of the Tangkhul society. How important is the party in politics? Ishi society chi, nawui opinion li teomeikha share sāmi. Okay, thank you. Political party hi society chiwui, community chiwui, yurchāt chiwui, darkar chiwui athishurda circumstance chili ngararkhui khavai, situation chili overcome sākhavai, party hi kharāna. For example, Indian National Congress, Indian Independence wui khangatān atamli INC form kasā, thāda ina shimākha hāngga hi, political party kachiwui hi, chiwui community wui need base china foundation sāda form sāserwui china. Chieina hiwui political party wui importance jiakha tarākha leisāra. Kha matailāk eina In context to our society, Tangkhul society. Okay. Yes. Matailāk eina ya Nagana semkakā political party, Naga khalattawui vang semkakā political party wui division wui president na kasāda, Naga People's Front wui aims and objective hi Article 2, Clause 2, Sub Clause A and C li tharzar eina kapihaida lei. Chili khaleilei resources katonga atam kachida khuishoklaga Indo-Naga political solution khuikharāli ngachonra kaji hi Riyanwui akhum Article 2, Clause 2, Sub Clause A li hānghaida lei. Okay. Sub Clause C li Naga richumnaobing, Naga chinaongarābingli, Naganaobingli khangasan maleila, Naganaobingva khamayā maleila, mazangla, Indiana ngayar kazammi kahai, Burma, now Myanmar hina ngayar kazammi kahai hi, hi thangkha mathangkha khokkha yangkasāda, administrative roof akhawui azingli, chinaongarā kasāda, shimkhur kasāda okthui ngarumphungra kaji hina, Naga society wui vang ina zatda khalei Naga People's Front hiwui relevance hi ishi society li hili relevance sākhamei political party maleilui khui. Okay. Hina vai sāla. Okay. Ningshire, Khuira Wungnaoshangli ina aruili Okay. Akha ngahānchānluike. Ithum society li, arui society, ishi Tangkhul society chi, say society chi kava, Tangkhul society li base sālaga, arui politics li party importance chi hāngmire. Kha ishi society li, do you think ithumwui workers chi sika, voters bing hi candidate li yanglaga follow sāka, party li yanglaga follow sākhala kaji nawui opinion li theingai. Ithumna yangkharā chitharan, candidate kaikhana hili nganingra kava, hili nganingra kava chi sway sāda lak chungda thei. So in your opinion, party hina voters kikla attract sāka candidate pana sākhala chi teomeikha theingai. Candidate wui personality, awui charisma yanglaga, candidate pali yanglaga support kasā leidaleire. Kha Naga People's Front as a political party, 28 May 2011 li unglaga, ngaironda momentum gain sāmamanda leida khui. Okay. Like a person like me, Naga People's Front li zanghaora, Naga People's Front wui candidate li support sāhaora kaji hi 2012 wui assembly election chili iwo Chahon Rikhuili matheirang sāde. Kha ali NPF wui ticket mi kaji eina 43 assembly constituency wui eina iwo Chahon Rikhuili support sāra. Okay. Kaji hi because of the party. Yeah, party chili yanglaga chang. Okay. Ina yanglaga i kathā ithum kachungkha leida khui chang. Hithāda once committed sākahaibing hi, ithumbing hi party hiwui eina mai ngareikida candidate, chiwui eina candidate mathā leihaida mai ngareiki kaji hi, ning ngacheiki kaji hi, sakta phaninga iva. Chieina hiwui Naga People's Front na over the years from 2011 till date, ot sārā kahai hili yangakha, chikathāwui commitment leikahai hi mai candidate wui acham aram, awui asat avat, awui qualification li yanglaga kashul leida leira. Kha ishi society li ina kaphaningli ajiwui context li ishi Ukhrulwui, Tangkhulnaobingwui kaphaning hi Naga People's Front hi mavai Nagawui vang phālāk kahai political party na lei. Never realize sākahai thāda theikhui. Okay. Ningshire, nawui kaphaning, nawui opinion tharzāmei sāni share sāmikahai. Ina ngarakcha question ni khuira, Wungnao Chunglila throw sāhaida leiye. Nawui opinion li athang hāngkahai thāda, how important is the political party in politics in context to our Tangkhul society? Ji, nawui, of course, nana INC li base sālagala hāngngaila nawui experience nawui theikhui athishurda ithum society li party hina kayākha important role khuileikhala chi teomeikha share sāmilu. Rimeithuida The Tangkhul Express li, hikathā shoili rāzangmikhavai khangakhor vang ningshimida lei. Khanuithot akha sāda, ina aja Tangkhulnaobingli, kala matailāk eina khanuithotbingli phātāngasakngai teomeikha lei. Ina Congress li enrollment kakhui kaji hi, ila ais party li zangkida iwui thāda ka vision leilākla kazanga maningmana. Congress hi India wuili rarmeithui kajiya political party akhana. Athang ishiwui matuimiya khamla hāngngaira. Hi 1885 atamli form sākahai political party na. Kala 49 years party hina country hi phungrākahaina. Country hiwui constitution ngalāda lei. Chithākhamei eina party hiwui constitution ngalāda lei. Country wui constitution eina ishi party wui constitution hi tarākha khetkhana malei. Okay. Hili mathāmeithui chi example pava, khikhala jiakha, "We the people of India" da zangda lei. Ngarai kachai Indian Constitution li zangda khalei chi party constitution li zangda lei. "We the people of India" kaji chitharan chili hāngda khalei hi thākha, "We the people of India" jiakha India wui ruichumnao jiakha ara mainland India wui mibing chili kahāngla kaji tharan chili athummangli kahāng maningmana. Ithum Nagana, by birth, by blood, Nagana. Chiva i kathi eina tangda chiva leishonra. Kha arui ithumna politics zatda khalei, ngareoda khalei kaji hiva Indian democracy wui azingli zatda leihaokida. Kala Indian democracy wui alung hili, ithum Vareshinao akhala sāda, Vareshinao akhala sāda, iwui dharma li chunada khalei party kachiva khani changda khayang chitharan chili, hāngda khalei Indian National Congress hi ithumwui dharma lila teomeikha chukhanā leihaokida, ai thākha, hiva hina ithumwui vang phāmeithui kaji party akhala sāda lei, ithumva Vareshi. India wui constitution hilila secularism kaji hi mayāda leihaokida, hi ithumwui free exercise sākapai hi leihaokida, hi eina ithum politics hi ngareokha ithumwui vangla, ithumwui voters bing vangla, kala ithum reikasang chiwui apong shongli chiwui shongli khayang chitharan chilila, phākhamei, hakmeida ithumna kankhana chi khuikapai, kala i akha sāda ina role khuiki sālala khuikapai leida lei kaji vang eina, ina Indian National Congress li enrollment khuilaga aja hithāda INC wui District Congress Committee wui spokesperson akha sāda pamda khaleina. Da iwui shitkasang kaji hi party li leihaokida, ina party li enrollment khuilaga party wui active worker akha sāda zatda khaleina kaji hi hāngngai. Okay. Alright. Ningshire, arui chiva, thāda in general, party chiwui khamathā nawui theishingkakhui chi kahāngna. Yes. Kha ina theingaipana va, arui INC li, chiwui context eina hānglu jiakhava, arui Tangkhul society wui politics hili, how important is INC? Role ngareomilaga, or ithumna arui ishi society li yangakha party INC chao maningla party hina kathāda role ngareoda lei, kathāda influence sāda lei, kathāda impact sāda lei kajiva chi nawui theikhui teomeikha kha share sāmi. Ithum hi India kathāva multi party zatkhanā country sāhaokida. Right. Hili arui ishi masotna BJP wui worker la leilei, ishi regional party NPF wui worker la leilei. Ithumna hi eina ithumwui mibingli kayākha kannā ngasakpaira khala jiakha, ithum party hina hāngda khaleipava khangachannabing, downtrodden, weak, backward mibing vang, classes bing vang, at least hina apong chi phāmipaiya kaji ithum thāda chiwui shong eina, chiwui prospect khaleiwui chi theilaga, ithum chi shong eina thāda party hili ot kasā hina ithum mangā khuipaimira kaji chi iwui phākatā chi chili leida lei. Okay. Chida chiwui vang zatda khalei. Okay, ningshire. Arui ithum discussion hi understanding same page li leivai ina hi hāngngaina. For example, arui partyless politics la ngareopai, iwui theikhuili. Mi akhana election contest sāki kaji as an independent candidate la contest la sāpai. Yeah. Then arui independent candidate pa chiliva party eina khanganingkhava phākhamei leila kaji example sāda, ina chieina party wui pa hina kayākha role khuilei khala chiwui chi teomeikha theingai chi kasāna. Arui ngaraicha question hi, ishi BJP State Executive Committee special invitee Khuira Luiram, Khathing Luiram, nalila chi throw sāngai, in context to our Tangkhul society, ishi party hina politics li kayākha role hakda khuida lei, importance kayākha sāda lei, or importance kayākhala masāmana kaji nawui opinion leila kaji kathāla teomeikha kha share sāmilu cho. Ningshinaire, Remkapcho Sarinthanna hiwui program hili hokhami vang ningshiye. Thāda ithum hi Tangkhul kathāda reisangsi khala kaji hi, hiwui mathei akha nana singkada khalei hi ningyānglāke, khanuithot alungli. Thank you. Hāngda khalei ina party wui kankhana in the context of Tangkhul society li jiakha, India li shepshin bungda India li 200 years ahead zatda khaleina da yang. Thākhameina ithum Nagas bing, Tangkhul bing hi mainland li yangakha ithum shākhani majila, shākathum shāmati lang backward sāda zatda khaleina da yang. Chithāda leihaokida, ara ithumna kathar thāda haophokluilaga run sāki jiakha ithumwui speed hi in today's life marar bullock cart li thaolaga zatsi ka, aeroplane li thaolaga zatsi khala kaji hi question hi leida khaleina. Chieina platform leida khalei platform chi shichinlaga, party, national party akhawui platform shichinlaga, ithumna development khuirākhavai, chiwui garili tonglaga zatdakha ithumwui development hi thakmeikharda rāi. Chieina leida khalei national party, India li hāngsi kha khanimang hina government form sāshokki jin. Iwui theikhui ko hi. Either BJP, maningakha Congress. Hi maningla government form sāki kaji hi, central li government form sāki kaji hi, saklāk kahai question na. Chieina, analyze sālaga, themthang khamei, khanuithot akhana, chukmaja kazakzaklaga, hi party hina zatkaphā meira kaji chi choose sāla zatkathei darkar sai. BJP, vibrant sālāk kahai party akhana. Ya? Party with the change kajiwui slogan leilaga kazat party akha sāda. Ishiwui ajiwui situation, ishiwui Tangkhulwui vangla. Tangkhulla politics li athang dan hānghaola, vibrant sālāka. Politics li thāda alungzangla thāda kathang roka. Chieina, BJP eina ishi Tangkhul hiya thāda chatlāk eina glove naptit eina thāda zatlaga sāsi ya reisanglākra hi chi hāngngai. Okay. Athang dan hāngluihaoda party less la lei, yang? Mi katonga party less eina shokpai, mashokpaimana chi maleimana. Right. Kha, that will be only for that specific area. Ina chingaiwui party, independent, ana Phungyarwui, ana Ukhrul independent sāser kahaina, ichichāwui area wui mang chi, thāda chungda collective overall, thāda jang, major issues bing hi individual mang eina zatkahai tharan, major issues for the people kaji hi solve masādarlui. Chiwui vang eina party hina chili engine sāda, haklāk kahai issues, major issues bing chi party wui through eina katonga zanglaga sabka saath, yang, ishiwui slogan akha lei, new mantra, Modi wui jang, Central Modi. Sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas kaji. Hi slogan eina zatda khalei thāda, kok sālaga kathang vākha. Arui slogan chi, ithum Tangkhulnao kachungkha, okay, sāpai. Tangkhul tui eina hāngi khi Tangkhul tui eina, sabka saath jiakha ithum katonga, yang, sabka vikas kaji hiya. Ithum inclusive development kaji no. Vikas. Ithum, development. Vikas ya development kaji ne. Development. Okay. Yang, sabka vikas, thāda katonga, ithum zanglaga katongwui kannā khavai. All right. Development. Yang, sabka vishwas kaji. Katongwui shitkasangla zangda kaji ne. Shitkasangla ngarumda. Development mang maningla katongwui shitkasang ngarumda kazat party. Okay. Chi otsak sākha mangā vāra, reisangra kaji ne chi. Okay. Ningshire, arui first questions li nashi kathumwui hi nganā jiva, party is very important and it's playing a huge role. Ithumwui politics li darkar sālāk eina theilei. Arui, kakhane sāda ina hi shong eina ungse, Kuira, kathingli ina hi throw sālui thāda ungse, arui anti-clockwise eina. Athang ina kaikha hāngkahai thāda, ara party hiwui importance hi theihaoda ina athang akha supplementary question li candidate kaikha hiva alternative options la leilaga, either, for example, BJP ticket pokha masamphangakha i hiwuili vāra, or chithāra kajiwuila, kala masamphangakha khavāla zangpapamei. Ara hithā chieina followers kaikha hi, example, BJP wui khikhala khuilu jiakha karyakartas kaikha hina, ali follow masāla, party akhali direct la vāluihaowa. Chieina hikathā hili, hikathā hi eina ithumwui politics li, or party li, or society in general hili, kayākha impactful sā hikathā hina. And then, party politics khalei eina ithumwuili tharzari eina ngaronglāk eina party wui athang thāda, party wui semkahaibing ideology mathālāk eina semser kahaina da. Hi effective sālāk eina mashichin kapai or implement masākharar leila kajila teomeikha ithumwui society context eina yangakha teomeikha kahānglu jila. Ara leader akhana party khangachei kaji hi kachangkhat iva hāngla jiakha leadership quality makazang mina wo. Stability makhalei mina wo. Politics hili stability, mindset, thinking clear sālāk kahai mi darkar sai. Ithumwui kathān sākhui jiakha jang. Kathānana pungpāda leiakha kashurava khiwuivang mapungpamra, yang, saklākte. Ithumwui sākazā hi kathā khalei jiakha, aja ishi Ukhrulli, for example, BJP hi linglāk eina pamhai jang. Constituency akhali or any party akha hi candidate hi yaruina ningyāngungda a hi mathālāk eina kārada leida leilaga, ara a hi national party jihaosa, example BJP jihaosa, central li BJP leida lei, state li BJP leida lei. Ara Ukhrul hi background teo hānghaokina, for last 20 years, government kaphungli mazanglākrang jida ishi hi jang. Right. Chieina, aja BJP hili, kachangkhat Ukhrulwui eina, Phungyarwui eina, Chingaiwui eina, akha kasi ka minister la samphangda lei. Yang, situation hi thāda. High chances. Ara samphang chances chi. High chances. High chances leikahai atam hitharan. Okay. Ara kāra kajipa hili ticket ara mi kathum matin pola. Ara akhali mihaoda khani yamkahaina ara. Kāki kajipa, ishi minister phungki kaji maphungthura de. Yes. Khipāwui tākhana. MLA akha kā hiya, just thāda awui budget nao. Chi khalei. Kha minister akha kaphung kaji hiya, MLA tharāli henmei wo. Yang? Thākha hi khi khipāna sāzing sāhao. Kathāna chipāwui selfishness. Thāda mindset chithā, i maningakha khangatei masāpaimara kajiwui, ngakhun tangrokra kajiwui mindset kazangwui vang eina, right, ishi Tangkhulli aja hi mareisangmi kada. Yang? Yes. Ana chi phaningakha, okay, make next 5-year plan. Yang? Okay. 5-year plan sālu, kha nawui mibingwui vang, nawui area wui bing vang, mashaikhutluilu jidala, na zathaolu jidala. Kha nawui area wui mibingli mashaikhutluilu. Nawui area development khuirākhavai chi mashaikhutluilu jidala. Okay. Chipa chi rāngasaklu jidala. Chithāhaiakha, chikathā ningkahak, politics li ningkahak hi darkar sāi. Ningkateobing politics mazāpai. Yang? Ningkateobingna politics sākha hithāshonra. Chieina, ithum ningkahakbing hi yangchakchaklaga, malung kazangla darkar sāi. Hi yanglaga sāki kajina chi hāngngai chi, yes, link chi impact chi, okay, jang. Ningshire. Courageous sālāk eina opinion throw sāmi. Kachungkha ringphai, thāda ithumwui ningli kazang kala ithum experience sākha, experience sāda khalei situation chi ithum thāda phongshok khangarok hi, yarui ashangva phākhavai vangna da shānkhui. Ningshi, Kuira Naochung Horamlila ina arui chi, ngaicha question chi throw sāngai, arui Kuira Khathingna hāngngai da. Ina question raise sāhai hiwui vang eina. Arui party hi important sānai jira, kha party chi mathāda function masālei kha party chi ideology chi realize masāmara. And then party china project sāda khalei candidate bing chili alungli, candidates alungbing chili, makcha ado chi leilaga, role ngareongai chila mangareokhuipaila kachungkha leihao. Chieina hiwui impact pa hi, not just the party, not just the candidates, as society as a whole la sākazā leihao. Chieina hiwui opinion hi, nawuili kathā leili? Arui chiwui matam chili, ithumva khikha mamachuksāmana. Politics li rāzanghailaga, ina politics li kathi kharing front li ot sākapok hi 2012 wui einana. 2012 wui eina ina politics zangkapok hi kashok kazang hi BJP wuila teomeikha theiya. Ishi Congress wui eina well experience na. Kala regional parties bingla teomeikha thāda phāmada lei. Kha ina maringphāmeithui chiva khikhala jilaga ara. Ithum hi party hi important sāi, yes, athang iwui, ngasoda BJP wui, ana hānghaira. Party hi darkar sāi, India li either Congress or BJP government form sāshonra. In the present situation, in the present situation. Yes. Even in the, na, rāda khalei atamli eina tangdala. Okay. Chiwui chances rāpai. Okay. Aruiruila thāda coalition government thāda sempai. Kha coalition government semsālala, either Congress or BJP hiva leisāshonra. Okay. Kha ina khanang pava ara hina. In the context of Manipur's politics, and in the context of i Tangkhul akha sāda, Tangkhulwui politics li khamachuk chitharan chili, ithumwui politics pa hiva, either my candidate is elected from the national party or regional party, it does no matter for us. Okay. Ithumwui vang hi matter masāluimana. Khiwuivang khala jiakha, MLA akha sāda kākahaiwui thili, ana zangsāki kaji ot hi khikhala, ara ithum hi, hiwui conscious hi, 100% leikahaina. Hiwui conscious hi 100% kathāda rāleihaokhala jiakha, arui ithumli mainland India wui mibing hina ithumli yangkhai, ignore sāi da matuidalei. Chithākha eina aja Manipur hilila, ishi Manipur context li kahāng tharanli, valley li pamda khalei mibing china ithumli ignore sādalei de. Hi ignore sāda khalei hi khikhala jiakha, ina detail chiya mavāke. Don't let me go into details of all those, sāda khalei tong chi mahāngke kha, yanglu, aja ithum kaphungwui budget. Tampawui budget jiakha, ngateihāng eina athumwuiva, athumna mapu sālaga pamthuikahai. I MLA akha sāda nganinglaga kākahaiwui thili, minister zangsā chitharan chili, ina khi ot zangsāhaora. Ili mida khalei department chiwui azing chili ina singkaki kaji. Valley wui chiva, forget about valleys. Now let us talk about hills. Ithum kaphungnaobing vang machuksa kajina. Kaphungnaobing vang khamachuk chitharan chili, ithumwuiliva khikha mahaimidalei de. Powers la ithumli mamidaleimana, budgets la ithumli mamidaleimana. Ina arui interrupt sāhaoke. Hiva hi iniwui, nawui va chi broad sāna, arui topic wui eina teo deviate sāhaora chieina, main hi arui impact of political parties in politics va hi matailāk issue context na thang hānghai thāda, workers bing, for example, candidate pa, I mean, party li mashurla candidate pali shurkahai. Yes, yes, yes. Party affiliation la maleiki chi. Yes. Laga party arui candidate pa hina chāmsāda ticket chi masamphangakha, for example, INC pokha masamphangakha, NPF eina vāningkahaila, BJP eina, NPP eina kateina vāningkahai kathā, or chiakha hili popular masāleida khalei, kaikhava LJP kathāwuila, khuiung pāpālaga, arui election wui vangda. Chikathāwui situation hili, ithumli kayā impactful sākhala chi. Chieina athang, Kuira Khathingna share sā thāda, elect sāki kaji party member, elect sāki kaji pa, candidate elect sāki kaji chili, ara kaikhana sāda party alungli shaikhutmida, awui party chi candidate pa makathu. Akha ithum society chi area sākazatla khalei. Kathā chikathāwui context eina teomeikha share sāmilu chi sāna, no opinion. Yes, yes. Party wui impact in politics kaji tharan chili, yes. Hi ithumna paimeithuida yangki kaji pava. Arui ithumwui leader pa hi, leader pa hi kachikathā mikhala kaji number one li ithum yangsāra. Right. Leader pa chi, if he is competent to become my leader, chithāhaiakhava i ali shura kajila leipamma. Okay. Kachikathā akhana ma a hi party hi pākha, khiwuivangla jiakha party pa hi i ningchānga. Because this party's constitution is good. Ithum vang suitable sāi kajiwui vangna hi pa hi party li zangki da kazangla kachungkha leipamma. Kha arui hāngda khalei thāda party chili ningchāngda ana khavā chitharan, leader pa china party chili maningchāngsākha, arui hāngda khalei ina voter akha sāda, ina awui follower akha sāda, ina ali vākahai chitharan chili, awui party chili maleishikha, thuikahai kachungkha leipamma. Ta chi pa chiva party wui principle makhalei jihaora lei chang. Party wui principle maleithuakha athum hi like a shifting shadows. Athum hi thāda onung onvā sākapai hi ithumli makashok maningmana, shokkapda lei. Ta china ithumli sākasāva khikhala jiakha athang hāngda khalei. Ithumwui leader pa china kachangkhat awuili caliber leihaira jiakha, a hi iwui leader akha sākida, a hi matik chai jihairakha, ali kakatom chili kakai khikha maleimana. Ali katomla kakahai tharan, ana ithum mashun chi nganingmi pamra kaji. Ithumva chi shong eina yaruibing chili yangngasakngai. Okay. Main sāda party chila akhana, kha party chili mataimida leader pa chiwui caliber chili yanglaga, awui integrity chili yanglaga katom ngasakngai kaji. Okay. I hi hāngngai. Yes. Ningshire, phaire. Arui, same question, arui round, Kuira Khathing eina Kuira Wungnao Chungli ngahānkahai chi, Kuira Wungnao Shanglila ngahānngailui lei. Arui chili ina additional akha, ithum hi arui issue context li yangakha, do we blame the party, the candidate, or the workers, followers bing chi? Ithumli thāda sāshoida khalei hili. First question, ngaichai kachi, chila supplement sāthākha ngahānngai chi, no opinion li, party wui influence, party wui impact hi, ithum politics, particular in society in general, kathā leili khalei chi teomeikha kahānglu. Election khayui kaji hi, selection of candidate hi important sāmeithui kaji akhana da khui. Right. Selection of candidate, for that matter, screening of the intending candidates. Candidate pa chiwui commitment towards the society. Awui makhangachei principle. Yang ithum Vareshi sāda candidate va sāngai sāra. Candidate sāngai sāda mi kachungkha shokda lei, kha Vareshiwui principle li thukda kazat mi kha makazat mi khala chili important sāi. Because when we talk about politics, politics is not only about development. Politics ina shape sāki kaji society wui ashangvawui alungli. Politics ina akap akha sāda khangachei khuikharā kaji ili hānglu jiakha economic development khuikharā himangna ili mashapmana da hānga. Hāngngai jiva ji jang. Ili kharing kharak lan sinrinli khangachei khuikharā, ithumwui society li social change rākhangasak, reform kasā arui chānjamwui tui. Khayui makhayui hiva multiple factors eina influence sāra, kha party wui importance sāmeithui kaji role va khikhala jiakha selecting the right candidate. Screening the candidate, jang. Hiwui stage hi important sālāka da khuiya. Chieina sometimes in every political parties, as far as my experience is concerned, hili favoritism, money influence, sinā lupā lanna influence sālaga jang, mamikharānli mithuikahai. Chieina iwui kaphaningli, iwui experience li, politics li kazang kaji hi shortcut maleimana da khui. Okay. It has to be a long-term plan. Individual or yarkhok kajipa chiwui, lashio jipavawui long-term plan da khuira iva jang. Narun pheisā singda business sālaga chānjamwui tui. The moment I become millionaire, multi-lakhpatis or crorepatis, i yaruili otram ngathāhaoki kaji, i yaruili otram ngathāhaora, yarui mingming sāhaoki kaji hi, i jipa chi mamayāngaina kaji dalo. Whoever is truly interested in politics should have a long-term plan. Kala awui ana sākhangai chi khilākhala kajipa chi rinsit kahai. Chi leiphungra, chi leihaiakha iwui kaphaningli yaruinala, constituency chiwui voters bingnala, mi hipa hi khipākhala kaji hi theishapra da khui iva jang. Okay. Mister Candidate A, Candidate B or C na jihaosa. Hi khipā longkhala kaji chi paisora eina theira da khui. Chiwui inputs, feedbacks katonga hina party chiwui, political party chiwui screening committee li ngachonra da phaninga iva. Selection of candidates hi jang. Eina Taothingna kahāng thāda, politics kaji hiva awui commitment hi kayākha thukda leikhala chi important sāi ili hānglu jiakha jang. Okay. Towards the society, not for his individual gain or personal gain. Awui shangnaowui, ramnaowui maningmana. It should be for the society. Awui focus pa chi society li focus. And for example, youths bing aja ukhananglāk eina pandemic wui situation hili jang, town hili zatda khalei youths bing direction maleila, orientation shimānkahai thāda jang, guide sāmikhavai maleila. Oh, ukhananglāka. Gari thaolu kazat, garila yongkalaga fly kick sāda leida jang. Ngayā shong thāda late night travel sāyanglu, marakhali ili achon thang sākahaina jang. Okay. Gari speed mathāksāmada kajina, naoshinaobing maku thumrā, khon zālaga zatda lei. A hi naoshinaobingna da slow down sālaga zatna. Jang, chi garili kakathakda khaleina. Hikathā society li ithumwui khanuithotbing hithāda khalei hina, how do we foresee our future? Thāda politics hina hili influence masāmirarthuakha, economic development china mashapmara. Why not? Economic development hila important da sālāka jang. Kha multi-dimension wui policy and program semkashapa, qualification khaleiya mi, kala rinsit eina ithumwui dharma rinli pheisin sālaga yaruibingli direction mikashapa. Okay. Chikathā yarkhoka malung kaping, yes, Taothingwui chili ina mayākhangai. Malung chanphungra, jang. Okay. Malung machanla thāda ithumwui mashunna kaji theitheilala jang. A khi sārakhala. Aning khanrunna majipaimara. Because he's the driver. He should know the probability of you know, occurring accident beforehand. Pilot sāda jang, hi kula shipai, hi konglui kapai lei kajiwui situation katonga chi ana manage sākashapwui pangshap chi maleiakha, right, rāpaisang phāphālaga, like, athang hānghaira jang, rāpaisang phāphālaga ticket rāpolaga masamphang kaji eina prospect sāshimān khami chi. Right. Mashunglāk, i mayangngai. Okay. Arui ina add sāuke. Sure. Arui hāngda khalei chi, arui candidates wui perspective eina matuida khalei jang, aruiwui pa china. Kha party wui perspective la leifui arui chi. Ina chili party wui jiakha, kathāda jiakha, lack of internal democracy. Jang, party wui alungli establish mathāda masāmada, jang, jaoli. Or mathāda set up chi maleithuda, internal democracy maleila sāthuikahai. Parachute candidates chi hotāmikahai. Jang, hi lei, hiwui challenges, party wui challenges ko hi, party li chotda khalei. Yes, yes. Khakhane challenges party li chotda khalei hi. Hi ara, athang impact ning ko, party rākha. Chieina, khakhanena dynastic succession. Ya? Ina sāra, inaona sāra, inaowui inaona sāra kaji dynastic succession party ngavā papamei. Ya? Ithumna ming mahāngla theisera. Maningla. Phaptāngarok sera lei. Kha hi saklāk kahai, party wui vang sāzanglāk kahai point akhana. Chieina, party li blame sāki jiakha hi khanili, main sāda hi khanili, party li blame sāra. Right, right, right. Important sālāk kahai points khani share sāmilei Khuira Khatingluiram. I wanted to come to that question. Arui chili ina upcoming election hilila, of course, focus sāsa kha ithumwui practices li rākhava, yang jiva, nawui tuiyār shekchin parachute candidate kaji hi ithum society li, ithumwui politics party li kha thei. Regardless, arui athumwui candidature pa chiwui caliber, awui potential chiva individual judgment, individual pawui opinion ni chipa chiva. Kha how impactful is arui parachute candidate chieina sālaos arui hi. Ada election nganaira jiakha party li ungzangkha election contest sākhavaiwuili, hina party li kayākha sāzā leikhala chi teomeikha theingai. Issue society li pa hi rampant sālāk kathei thāda leilei. Hina individual pa chiwui, candidate pa chiwui khamathā eina party hi mathāsangkapaiwui chances leila? Or a ungzang eina party wui hierarchy li sāzā leida party wuili, athumwui workers bing, athang Khuira Unaoshang hānghai thāda candidate screen kasāwuilila sākazā leila, workers kaikhana chieina hiwui vang eina hi mamayanghaimana kaji kathāwui yamlaga, hikathāla teomeikha theingai, ithum matailāk khanuithotbing, it's very confusing. Hikathāda work sālāk jikhala yang kajipa hi. Chieina, arui hi nashi kathumwui eina opinion teomeimei theingai hi kayākha impactful sākhala chi thāda ngalāngda party li ungzangkha election contest kasāwui hi, Khuira Unaoshangwui eina haophok kahai thāda clockwise sāmos arui chi chi. Okay, main hi NPF eina BJP li shokzālāk chieina, shokzā. Yes, please. Ya, yaruina democracy kaji hiya, yarui kaphaning eina zatki kajina kachangkhatva jang. That is the reason why I have mentioned earlier. Candidate pa chiwui khamathā chi theilaga, yaruibingna katom khangai, yaruibingwui mandate chi leiya kaji chi party wui functionaries bingna theiserda khaleina da. Kha marakhali ina favoritism da kahāng chi mo. Kateonao, thāda mazatpaila, thāda namphu eina zatsa kaji ngavā. Zatpai shunra mathālāk eina zatsa kajila ngavā phungdala okthui mirin shongza hi jang. Da mazatpaiki kaji khala hila namphu eina thāda zangsāhaora. Da push and pull makasā chi makhalei maningmana kajidala. Arui ishi host na hānghaolu jang. Da chieina, sometimes hikathā eina ningkakai leidalei, voters bingwui ngashailila. And party man i kathāwui vangla, jang. Laga, hina, hithā vāshunghaikha, ithumwui khanmet exercise kasā, voter akhana awui fundamental rights exercise sākhangayi pa hi, awui ningkachāng athishurda masākhangasak chili direct vāsāzaki kajila hi. Ticket khami chili voter kaikha hi ningyāng maungthura. Ai, A hina mahomeikhar kajina, A hina qualified sāmeikhar kajina, chānjam muithu yang. Da ana thānsi ja manmei kharki jina vei, khangachei lu kachungkha rāpai. Da kaphaningna chānjamwui tui chang. Kha somehow B chili, hithālu chithālu kaji eina, B pa china ticket khuithuikahai atam tharan chi. Screening important sāi kaji china chi. Chi atam tharan voters bingna ningkai khangasā. Voters bingna ningkaida, china, masāngaimana kajili. Aich, hi sāphungki jina. Kaji mong eina rākatā chang, hi sāphungki kaji otna, chili hao. Chi atam tharan, ithumwui kharing kharakli, khokkha yangkha kasāli, kachungkha hapra, kachungkha kahapla leihaira, kahapla hili hakkhameira rāpai. Chieina, at any cost, hikathā pa hi avoid sāsi ja, hiwui pa hi. Okay. Hiwui favoritism, kala khi thāda influence masākhangayi factor na influence sālaga ticket khami kaji pa hi. Okay. Hi pa hi avoid sāhaosi ja, khokkha yangkha kasā, kala ningkha kasāwui lungli ithumwui Tangkhul miyur, ima Tangkhul hi mathākhamei stage akhali kānganingkapai apong leiraga, kaji shitkasang thuklāk eina. Okay, yes. Valid sālāk kahai point, genuine sālāk kahai point share sāmi. I'll come back to you, amei Khating Luiram. Arui kajiwui pa chi mahāngranga nana teomeikha mention sālu, ina Kuira Wungnaochung Horamli question hi throw sāi, athang Kuira Khatingna kahāngwui. Dynastic politics kajiwui hili, ishiwui, aruiwui first wui amei Kuira Wungnaoshang eina Kuira Khatingna hāngchiva, BJP and NPF wuliva, chi akha practice kasā matheimana, and then ichu society context eina yanghaomo, aniwuiliva parachute candidate wui practice kasā lei, anili chinghanra, kha naliva arui dynastic politics chi, Indian National Congress li, from the center to the state laga ishiwui Tangkhul society liva, hi practice kasā thāda theilei, hi hina ithumwui society li, ithum politics li, kayākha impactful sāda lei, positive or negative, nana kathāda theikhui nawui opinion teomeikha share sāmilu. Ma, dynasty politics kaji hi teomeikha ishi Tangkhulna matuida lei. Khiwuivang khala jiakha arui athang ishi BJP wui khikhala hānghaola. Ithum ma aming mapanlala phaptāda lei, theida lei kaji chi. Thāda katongana theida leira, ishi Congress wuiliva. Avāvana nganingsālaga naona kakhui kaji hi. Chiva chang chiva leida lei. Right. Kha, ina hili hāngkhangai pava, athang Kaoshangnala hānghaira. Mi pa chiwui guts, leader pa chiwui guts, leader pa chiwui caliber, leader pa chiwui political vision hi thukhairakha, thukhairakha, arui thāda party chi hailakha mi pa chili kakatom kaji leida lei. Right. Chithākhameina ishi party wui alungliva, within our party. Ishiva na dynasty politics ngareoda lei, na thāhaolu kaji maleilākranga. Kha mai, mi nangshān kharā tharanli dynasty politics khangareo thāda leida khaleimana, ishiwui family wui alungliva, na dynasty politics ngareona, thāhaolu kaji. Okay. Malei. INC wui alungli dynasty politics kaji term hi maleimana. Malei. Okay. As long as the leader is good. Is good. Thāda no complaints. No, it's not about dynastic politics. It's about dynastic succession. Dynastic succession. Yes. Okay. What I'm talking about is that ina hāngda khalei pava, family chi lingphalung, themphalung, mibing zanglu yo. Kha succession pa chi hāngda khaleina. Okay. Themranu, mathemranu, inao. Inao chili iru. Yes. Arui, hi pa hi. Kuira, hi hāngda khalei Wungnaochung succession pa chi. Succession sālapai. Whether it is dynastic succession or dynastic politics, same thing. Mi pa chiwui caliber mathāda lei, Mamathāsākha, Kuira Khatingna kahāng pai ma, mamathāsālala succeed sākhangasak, iwui naomayara sāngasak, naongalāva sāngasakda leisālapai. All right, all right. Within my family, That's fine, right. Within my family, within INC, right, there is no dynasties, dynastic candidate akhawui caliber here, it's very subjective. Our potential chiva ithumna decide sākila saklāka kha, athang Kuira Wungnaochungna kahāng chili, mi akha, of course, out of many candidates, many leaders, mi kaikhava khamathā possess sālākda leira potential caliber. Kaikhava athang Kuira Khatingna kahāng thāda, just because he, she was the son of a great politician, a very influential one, chi kashokda sāsālapai. Chieina athang nawui kahāng chili, ithum Tangkhul context li khayang chitharan, hi pa hi nathumna arui INC workers bingna follow sāda khalei leader katong hi, in your opinion, athum katong hi leader sāran caliber leilāk haida, succession politics, dynastic succession. Dynastic. Yes, hipa hi follow sāi, problems maleimana da khuilaga leida khalei term khamathā coin sāi ro aja. Aja dynastic succession. Dynastic succession eina parachute candidate. Yeah. Hi sāmida lei. Sāmida lei. All right. Phai, arui, I'll come back to the previous question. Athang nawui parachute candidate wui. How, ananava khani midala dynastic succession pa chi, chipa chi, haisāsa, arui pa chi, parachute candidate pa hi, how impactful is it in our society? Ithum politics li, kayākha sāzāle party lila, society lila hi khangareo hina. Okay. Perspective khani eina yanghaosa. Okay. One, as a follower, let me start as a follower, yeah? Sure. Ina thāda party li zanglaga ot thāda 5 years term na jang. Zingkum phangā sārā shumlaga kachāng khani kathum mang vātaire kaji eina ithum leida khalei, shurda khalei, katonga yaonao chi, haita sera ka akui katat mel, akui khangatei rāpharon khami hi. Akui kathar rāpharon khami hiya, ithum chi adjust sākhuiki kaji hi, kachāng khani kathumli adjust sākapai maningmana. Athumna chi sāki jiakha advance sālāk eina khuirāmi ka khuirāmi o. Phākhamei candidates. Chang? Kashungkhamei candidates. Ithumwui local, ithum mibingwui kachot kathei mi khuirāmi ka khuirāmi o advance eina. Then, yes, first, khuikharā atam chang chili ithum tashalva leisāra kateowa jang. Adjustment sāki kaji chiwui kachot leisāphara. Thālala, phāmeiakha chi channel, chi channelize sāserhaora jila. Chi maningla, thāda, athang bai, parachute candidates rāta khaleoda, athang follower binga, chiya, ais kaji chi kachungava shokpapamhaora. Chi atam tharan, party wui vangla kashimān, area wui vangla kashimān, ya, follower vang kashimān, katongwui kashimān kasāna. Okay. Hili, ara, rākatā hili, maram hi ara, athang ina lack of internal democracy kaji chi chiwui vangna hāngda khalei chi, parachute hi kathāda rātāokhala chi. Top to bottom approach mang zatkahai dala. Bottom to top wui. Azingwui feedback. Ojā Wungnaoshangna yaruina khi ningchāngkhala chi mayangsakla. Yang? Atungli athumna chukhum chimangli thāda enforce sāla sāra kaji hi. Ara democracy maleilui within the party ara. Okay. In internal democracy kaji, lack of internal hi khiwui vang lei jiakha within the party na ara hi ba hi jang. Yeah, yeah. Not outside the party. Yes, yes. Ara within the party lila ara democracy hi maleilui ara power shichinhaila. Yang? Chi ina akuinda ara chi power shichinhai chi rākatā dala. In terms of, as a candidate wui perspective eina, I would say, nao chipa chiya, thāda jang, opportunist na da i khuingai. Okay. Opportunist na. The parachute candidate. Ma. Okay. Opportunist na. A hiva, sheba sāki da ningrin leira rākatā maningla. Because politics can never be a short-term plan. Athang ana khangda. Politics sāra jiakha zingkum kasāngkha plan sāki jina. Zingkum tharāmakha chukmajala sārāda khaleina. Yang? Chieina, nana, chithāda paikatā chiya, nawui mi matheila, nana akui ungsāra kajiya, nawui influence, nawui pheisā, nawui power, nawui context eina ungkatā chiya, na yarui sheba sāki kaji maningmana, opportunity khuiki, business sākhuiki da rākatāna ji. Okay. Chi atam tharan, yaruina shimāndala. Yarui sheba masāluidala. Yang, khung katonga, thāda, ngapon chuk, ngapon chuk. And ultimately, yaosana matheimada. Oh, ithumli maleishimana party, central government na, state government ithumli maleishimana, chi rātālui ji. Kakhuiva ithumwui mina khuipapam kahai. Yang, ithum mina khuipapam kahai dala. Mikahai jila. Shākhami kahai jila thāda, phangā mangda kathāhaora. Hina rāsāzāhaowa. Right, right. Impact, Impact va leilākda leiye. Yes, pura assess impactful. Sāmamānsei. Yes, ningshire. Ina question akha Khuira Wungnaochung Horamli throw sāngaida leiye. Arui, yes, athang khayāshi khayānishi kathumna athang kachichāwui party wui khamathāla share va sāhaire introduction li, introductory part li. Arui kha present situation hi, in context with the present situation, kala zatvākida khalei hili yanglaga, ithum khanuithotbing kachungkha, achonna youth and politics da ithum discuss sāi, and then we agreed that youth should actively participate in politics. Yeah. Ithum hi darkar sāi kaji leilei. So, arui hi, and more importantly, zingkum hi 2022 State Legislative Assembly election hi leihaokida, youth bing hi which party kaji li zangakha ithum hi phāmeira kaji assess kachungkha sāngarok lei, observe sāngarokda lei. So, why should our youth, why should we join? Youth mang maningne, kha youth li hada primary focus mihaosei. Ithum khararnaobing no, katonga hi, why should we join the Indian National Congress? What does the Indian National Congress offer? Teomeikha kha share sāmila, Congress na khi sāmipai ithumli, khi leilei. Indian National Congress hiva atam ina first li hāngkahai thāda. Right. Secular sālāk kahaiya political party akhane. Kala party hina shitkasang khalei hi khili khala jilaga, we the people kaji hili shitkasang lei. Chieina we the people da kahāng chitharan chili, kalikha candidate pa china election nganinglaga yuikahai chitharan chili, ana order ngathaki kaji hiva, it is not for chuimeithuidali pamda khalei mi pa chi. Chiwui vang maningmane, awui vang mang maningmane, chiwui eina haophoklaga tāman, tāman, tāmanlaga bottom li, lowest li pamda khalei, thāda poorest of the poor. Chiwui eina haophoklaga richest mi pa chili kashungda, hili order ngathara kaji party wui principle chi leihaokida, ithum party hili kakatom kaji hi ithumwui ningkachāngne, kala chi ithum khanuithotbingnala realize kasāphai kaji chi hāngngai. Okay, ningshire. Same question, Khuira Wungnaoshang A Shimray. Why should the Tangkhul youth in particular, or the Tangkhuls in general, ithum khiwuivang NPF li katomra, khiwuivang NPF li join sāra? Okay. Nana teomeikha share sāmilo. Atam chi iva kha conscious sāzarlāk kajang, atam hi athangli iva pung 6 makhaili rātākahai ni. Lemon tea mang nong. Lu chieina kahāngli kachelo point misākahai ni introductory part li jang. Sure, sure. No problem. Ithum thotchan thei, Nagawui thotchan hi, khai khangkahai thotchan khalei miyurna kaji hi, Naganaobing katongana mayāserlapai, Tangkhulnaola mayāserda khuiya, unique history khalei miyurna kaji hi. Chieina unique history kaji eina ithum background teomeikha ina hāngngai background jang. 27, 29 June wui atamli, Naganaobingwui kaphaning phongshok kahai lei. Kohimali ungda Sir Akbar Hydari wui 9 point agreement sāi. Chi honor masāthumana. That was pre-India independence wui atamna. Maningmala jang. Chieina again, 18 July li, 18 July li Mahatma Gandhi li vāsamkaphangwui khararchan ithumna thei background bing chi jang. 18 July, New Delhi, Bangi Colony li vālaga, as Naganaobingwui aspiration hi ko kajiva hāngkahai lei. Ala chiwui thili C Rajagopalachari li samphangluilaga 28 November 1947. Samphanglaga, aish, Naganaobing hithāda ngai ko, chieina, ai, nathumli namphu masāmara, nathumna miyur mijat ngateiphunga da India wui Union hili mazangngaikha nathumwui ning sālu jo da kahāngla lei papa ma. Hi vāmamanlaga, 14 August li, 14 August li Naga miyur hina ai ithum ningkhān eina okathui miyurna. The independence vaokashokwui khararchan. Chieina 1952-57 li boycott sākahai general election. Sorry. 1952 and 1957 general election boycott sākahai Naganaobing. Thot chili okthui kasā Nagawui mashun theikhavābingna. Chieina 16 May 1951 wui plebiscite conduct kasā. Chieina ara Naganaobingli akha tāmihaora da hotkhanāwui thotchan. Tarālaga Naga People's Front hi 21st October 1963 li form rākasāna. Khararchanwui athishurda, factual story, history background wui athishurda, thot chili okthui kasā late 50s to 60s wui atamli okthui kasā Naganaobingwui kachot hi kapai maningna da hāngde. Shim meithot ningkahai, mi kathumli lāngda makazip kapai, government na approve sākahaiya, government employee maningakha meeting li mazang kapai, church eina tangda makā kapai, shanao women society, shanao kharuplaga lui tantang mangarum kapai, kathāwui instances kachungkha lei. Athang ina political situation, circumstance chiwui athishurda, yur kachivana darkar khaleiwui athishurda party hi kasemna kaji chiwui vang kahāng. Chithot atam tharan meeting la mapampaithu, Naganaobingwui ningkha eina ningkachāng kharing chi mangazek-khuipaithuda, mangachamkhuipaithuda, china political party akha rar kaji hi 21st October 1963 li AKV Chuzana thānlaga hiva hi form kasāna. Chi atam tharan Naga People's Front hi Democratic Party of Nagaland da zatsāde. Democratic Party of Nagaland wui eina United Front of Nagaland. Nomenclature va ngachei mamanda kharāna, kha chiwui party wui symbol, party wui motto, ithumwui FIDE non armis motto chang, by faith, not by arms kajiwui motto hiva mangacheilākla, kokwui symbol hi mangacheilākla, rāshunglaga, ina kahāng thāhaola. Riyan akhum khani, clause 2, sub clause C, aims and objective kachungkha hithāli ina khanimang hāngge, chili Nagawui tui shokta khalei, Nagawui tuishot hi tuikup khuirā khavai. Hili atam kachida khaleilei resources katonga khuishoklaga Naga People's Front na matuira kaja akha. Kakhaneli athang ina hāngla repeat sāluihaoge. Ngateiteida ngayar kazamla haimida khalei Naganaobing hi khokkha sāda kharup ngarumda okthui phungra kaji hina maram sāda ili hānglu jiakha, ithumna kahaolāk eina zatda khalei shongza, choda choda haira, maningla chang, atam sānghaira. It's more than 60 years now. Ithumwui political shongza hi kha, katongana kahao, khayākalāk eina okthui kapai miyur di chong da phaning kha, patience la shimānphok haira chang, kakhangwui sharuk suitāda lei, kakhangwui sharuk hi shimānphokki kaji atam, ceasefire wui thiliva, ceasefire wui thili rākapharā khanuithotbing hi khikhala, zatda khalei shongza hi khikhala chong da matheithu kaji, kathāwui stage li, 28 May 19, sorry, 2011 li khaung atam tharan, ithumli, ithumwui neighboring communities kaikhana mamayākhangai hi maram kathuk khalei da khuiva. Registered, recognized and registered with Election Commission of India, Naga People's Front hi, yang, kha, hili ungra. Achahon Democratic Party of Nagaland, chiwuili United Front of Nagaland, chiwuili Nagaland People's Front da leisai ara Naga People's Front da ungonlaga, hi shong hi, iram shong hi ungra kaji eina kachikathā miyur kaikhana maungsakra da yangna kasā chi ithum theitheilaga va. Matheimana majipai. Ya, arui kashaka teomakha interrupt sāhaoga. Ya. Arui background va chi teokha cut short sāhaosei. Thik hai. Laga arui, okay, ina athang kahāng, why should we join NPF kaji va hi. Vali teomakha focus milaga, ina teokha points va chi vali focus sā, okay, teomakha, okay, share sāmilu. Khiwa do, background chi chithāda leihaokida. Yes, yes. Let me cut short, okay. Chithāhaosei. Chithāda leihaokida, ithumna rinda khalei chi maungshungrangthumo. Thākha rinda khalei chi ungshung khavai atam kachida nganingra kaji party hili Nagawui ashee khalonga katonga support sārana kajina. Okay. Chieina across the section chang of the Tangkhul community. Naoshinao lapai, khararthot lapai, alungyaili kazat lapai, parop sokahaibing lapai, ai, hi avāram ngatangkhui khavai party da maphaningranla kajina. Okay. Yeah, thank you. All right, ningshinaire. Same question. Kuira Khathing Luiramli. Why BJP? Why should our youth in particular or the Tangkhuls in general, khiwuivang BJP li zangra, BJP na khi offer sākhavai lei? Teomeikha share sāmi. Okay. First, BJP wui eina hānghaoga. Athang ina hāng, it's a party with a difference. Yang. Chieina, chilāngda democratic, this party is the biggest democratic party in the world. Right. BJP. Exceed 20 wui, in terms of membership. Membership. 185 million members leisāna. Arui, this time it's more again. Actually, hakmeikap chi party akhana. Established, well established sākahaina. Ya. Laga, athangla hāngluihaoga, centrally la BJP leida lei arui. Aruila leifuki kaji. Athangwui INC wui succession, dynastic succession hi machithārangra shi ka, mapamrara kaji. Government form Government form sārara kaji. Iwui theikhuko. All right, all right. Ya? Chieina centrally leiakha North East, entire North East is dependent on the central fund. Okay. Arui hila theikali kaji khanuithotna chang. We are not self-sustained masārangdala. Centrally depend sāhaokida state lila, centrally BJP ka centrally, state li BJP ungra, centrally BJP ka state li BJP shonra. Okay. Chiwui vang eina government kazangli, government li zangakha ithumwui reikasang chi thakmei. So we should look at that. Okay. Zanglaga akhava akui zangsālaga ithum kathāda haksangsi khala kajipa chieina zatlu, chi number one. Number two, hi in the politics hi arui divide khani sāluihaoga. Sure. One, let's talk on developmental politics. One, ya. Developmental politics jiakha athangna hāngda thāda economic development kaji maningkho. It's human resource development. It's anything. Chang, katong umbrella term ko development, you know. Second is issue-based politics. Hi separate sāngai. Ajawui context li ishi Tangkhulnao tarākha hi pungpala theida lei. My observation, chang. Yes, yes. Issue khi, reikasangwui politics hi, issue wui politics khi, hi, i Naganao akha de, by blood, by birth. Iwui ashili Naga longda lei de. Nobody is higher in terms of clarity of blood, by blood la chang. Ili Naga ana tharmei ana hakmei kida khipākha ili claim sārarmara. Chang, iwuili longda khalei Naga ashi longda leiwo. Kha, ina kahāng issue based politics. Ya. Wui, nao mapharāla pamda khalei da. Nao ngavaila pamda khalei da ithum chang. Arui masamphangrang da chang. Arui chang, we are talking about politics in Indian constitution context. Yes. Chang? Chihaokida, kala development wui politics pa eina yanglaga sāsa kaji hi hāngngai. Hi khani manan khaleoda, chang? Akhana issue wui akhava, leader themlāk kahai. Akhana politics development themlāk kahai. Which one you are going to vote? Mpungpara. Kajipali. Kha issue hiya, issue wui, Naga issue hiwui hiya. Manipur Assembly na solve sāmiki kaji issue maningmana. Hi theiki kaji ithum chang. Councillor na ngazekla kupsang kapai maning jidalo. Hi issue hi. This is altogether a separate level, altogether separate level. Ya, tengkai level eina zekda khalei wo. Ithum chili katomra wo. Ithum chili katomra wo. Athum chili, athum sāda khalei. With wholeheartedly, athumna sāda khalei chi. Oi, mayai cho. Ithumna kahā chi, ithum mayai. Now, problem rāda khalei hi ara, chipa chili concentrate sāthuihaokida, hi development makharā atam tharan, kathai kazam rāhai. Yang? Awuk thaihaida lei hi. Awuk thaiakha issue mi issue matheiluidala. Katong yorzāser haidala. Yang? Hi mashung sāngaimana. It's equally important both side, both this. Chieina, politics hi clear thought, clear thinking. Kathānna ranu, ayaonao ranu, katong hi vision leilaga, clarity leilaga, i khiwui vang hi kasā khala kaji clarity leilaga, zatngasakngaiwo. Okay. Chi hāngngai. Yes. Chi separate sāsa. Valid kasā, genuine kasā point share sāmilei ningshi. Aruili ina question akha ngahānchān ara party wui rāhaokida ina party li sāngai arui BJP hina arui nawui yangkhava overall development Hi eina focus sādalei. BJP wui hāngluike. Kateokha, just give me one, two, three lines. Same question chila. Same question chili. Sure. Why BJP kajiwuili jang? Right, right. 75 years independence rākahai hili. Aja ishi BJP 7 years phungrāhaira, yang? In the center. Center li, yang? Chi hili sāmikahai thāda khipāshi any party na sāmihaira for the people, for the poor. To name few of the schemes. Election manifesto li number 2 li zanga, 3 li, sorry. Health insurance for all. Yang manifesto. Ishi BJP wui manifesto simple na. Line akhala, sentence line akhala maphāmana, word tharuk shini sera thāda. Yang? Okay. And it's smart manifesto. Smart means, full form of smart means, yang? Ithum theiserra leila, smart, hāngla? Hāngsa. Okay. It has to be specific. Yang? Specific sālākra. Nana manifesto phaningki, ishi party na hi sāra jiji. Kala, it has to be measurable. Yang? Oh, hiran ka, ai, kiran kala matheimana, kathāni ka, kathā abbreviation matheimana. Ba chi. Abbreviation chi. Pāshokmihaolu. Smart wui abbreviation. To china. S na specific, specific, measurable, measurable, achievable, okay, relevant at that time, all right, and time bound. Nice. Smart sāphalungra ji. Okay, yang? Okay. Likewise, is a health insurance for all. Okay. Aja Ayushman Bharat, Prime Minister na 5 lakhs for everyone across the country. Insurance khipāshina sāra. PM Kisan, direct fund transfer, no middleman in between, 18,000 in 3 years left, 6,000 per year. Katongli farmers katongli midalei. Who did that? Ration jilo. Earlier government eina aja government nathumna theida khaleina. Arui luila mavāngai ngarokluimana, ration chunga samphang ngai. Yang, ngachang singrok haira. Okay. Preinaowui gas connection, free gas connection. Environment sāchiya, preinaobingli, meikhutli masāchipaimana da, empower sāsa da, Ujjwala cylinder gas free midalei. Khipāshina sāra. Yang? Da scheme tarākha, Beti Bachao, Beti Padhao. Scheme tarākha, aja leimikahaina la. Okay. Grassroot level eina tangdawui yang. Right. Chieina, hikathā government, grassroot wui vang, kachāmabing vang sāda khalei government hili ithumna hili mazangakha kachikathāli katomnaora khalei jina. Setback of a regional party in chi hānghaoke. Why national party yang? Okay. Yang. All right. Manifesto mathālapai, chaksilapai chi mahāngluiki yang. Kha sāngnaida ila, mapararthuwa, thāda ila manifesto chi yang. Arui nana regional parties bingwui setback, negative setback chi ina hāngke. Khiwuivang khala jiakha. Chiwui chi rānaosa, okay, chiwuiva chi yang, ina, okay, rātara sāke chiwuiva chi. Chieina party setback leihaokida, national party li zanglu jidala hāngda, okay, leiva, okay, yang. Setback wui chi round akha, or, okay, rāluisa chiwuiva, okay, chi. Okay. Chieina, ishi party hi aja vibrant sālāk leida leilaga, maholāk eina leida lei atam hili advantage khuisa, hili party li zanglu, BJP li zangsa, BJP li zanglaga reksang khuirāsa, chi in, all right, khuitoli hāngngai. Fine. Arui chili issue based eina, kila development based, nana ngateida khani khaika tui lei. Arui hili na kha BJP hili nawui party sāhaokida intro sāngai. Arui, public opinion, public discussion hi, ina khuirāda khalei hi, in the name of development khuikharā hili. Ara, BJP hili ithumwui apam ya minority wui khalei apam sāhao, tribals bing khalei apam sāhao, Christians bing khalei apam sāhaokida, BJP li RSS ina influence sālaga Hindutva nation hiwui project hi khuikāda leiya, anti-Christianity na, anti-minority na. Program li, Bharat Mata wui amali khoruma. Pray sāya. Kha ithumwui minorities bing sāshimānvai sāya kajiwui opinions kachungkha leida leiya. Yaruina khangazekli. Hiwui opinion hili, how would you like to respond? Ithum in context to the Tangkhul society. Okay. Little knowledge is dangerous kaji hi phaolākda yang. Matheivala nganāhamlaga haikahai hina ithum Tangkhulli pung pāngsakda khalei. Kachangkhat khi khalei chi alung chi mazangtheila. Aja ishi Nagawui area, Tangkhulwui area li RSS rek rek haowa kaji pao shaingaila, mashaingaila. Mashārangra. Hānglāksi kha hili pamda khalei mayangnaobingli ithumna rek rek da khalei kapai maning ji. That is different thing. Yeah, okay. Okay. It's one of that, na? Right. Arui, minority li. Okay. Sāda khaleiwui. Arui mashok sāla, naoda shokpai chances leila? Opinion. I don't think. Chi chili na base sāla milo. Maleila. Okay. Not possible. Khiwui vang lei jiakha, arui, for example, Mizoram ji example jang. Chili 100% Christian haomo. Honda BJP wui Christian wing shoi wo. Chili jang. So it is altogether different from what we are seeing and what it is. Okay. RSS li ila thei ila vai wo. Khikhala khala chi ayangki da. Honda ithumli a, thāna kaikabing. Ai, ikathā mibingli association na kashok haolo kajila shārāda khaleina da. Kha ithumna zangda khalei pava, khiwui vang vāla zanga kaji maningla vālaga vāyangkhala jiakhava, political leader akha sāda i makathei masāpaimana wo, khikhala kaji. Yang? Vāla zanglaga ithumwui maningkachāng chila vāhāngphalungra wo. So i raise sāi. Same question. Meeting li i raise sāi. Yang? Ashiwui hakmeikap chi khakani ungda ana hānga. Example akha hānghaoki ne, na kajiwui eina i Lungpiwui eina. Okay. RSS chao maningla athumnala support sāda na, ithumwui Naga apamli school la linghaida khaleina. Katamnaola officer la shākhani langshok haina wo. Yang? Kha chili, tell me only one person which has converted into Hindu, you know. Yang? Athumli rek rek kaji hānglu jidala. Point masārarmana dala ithum. Kala athumwui belief chi ithumli hāngda, if you are a Christian, be a good Christian. If you are a Hindu, be a good Hindu. If you are a Muslim, be a good Muslim. But what is more important thing is, don't think what the nation can do for you. Think what you can do for the nation. That is the belief. John F. Kennedy. Yang? Ashiwuila chi belief ne wo. All right. Yang? RSS or BJP? RSS la. Okay. BJP wuila. The slogan is nation first, party second, self. Self last. Yang? Hina dala. Then where is that? Okay. And India is a secular country. We are under the Constitution of India. Secular, athang higher secular. So it's the mindset. Okay. Matheithang khameibingna, oh, sorry. Matheithang khameibingna. Kaphaning mashungda matheithuda shokhaina. Okay. Ningshire, chiwui. Thāda, publicly confusion jinika, myth jinika, yang clarity makhalei jinika, or kachina, kateinava, theikhuilaga da kahāngla sāsālapai. We never know. But this is the discussion, yeah, leida khalei sāhaokida chi throw sāna. Arui, ngaraicha question, hili khangarai question kuira, wungnao chungli ina throw sāngaiakha, ithumwui Manipur context li, khayang chitharan, kharelagawui, Congress government hili yangakha, Congress rule, Congress na rule sā government li yangakha, ithum Nagabing, ithum tribals bing vangva, a communal sāi government hi, Congress hi under the leadership of Ibobi communal sāi kajiwui tag miya. Hithāda ishiwui INC worker, MLA representative kaikhali ithum society nala, action khuilaga ithum apamli mong khangasak kathāwuila kachungkha leiya. Then, how would you like to respond to this? Arui hi, zatvākida khaleila, in case ara INC na government rāphungluilo, hikathāwui rāluinika communal sālāk eina ithumwui, athumnala mention sāla, tampak eina kaphungwui, mi kakhaiwui, or ithum tribals bingli yangkakhaiwui, hikathāwui issue hi, ithumwui tribals bingli, Tangkhulnaobingli, ithum chithāwui ningchukla zangda lei. How would you like to respond to this? Nawui opinion li kathā leili do? Khuikahai atamli, ma, ishiwui CLP leader akha khanina. Ishili kateokha chailaga khangapeili sālapai. Kha chi, hiva purely election campaign tuina. Okay. Alungli chithāpamra kaji, resolution tākahai, khikha maleimana. Kha mikumo sāda, akorli khamatui chitharan chili, hiva khikhala kaji hi teomeikha feel kasāva leisāpai. Okay. Kala hi kachangkhat hāngsi jiakha, alungli zakkashi yek kasā, policy chi yeklaga akorli lam tuishok ngasak kasā mipa chi ara Congress li mapamthura, BJP li vāya, thālāk kahai tuina. Kala arui hāngda khalei BJP na government rāphunghailaga, government form sākahai thili, government rāphungkahai thili, zingkum shiniwui alungli India li masākhami ot hi sāmihaira kaji chi, iva chipa chang chi amang sāngaimana. Kala hi khavaina ali directly confront kasāla maningmana, kha ithumna history chi retrospect sāyangsa. Retrospect sā chitharan chili health sector li kathāda sāmihaisa, infrastructure development shongli kathāda sāmihaisa, ithumwui education sector li kathāda sāmihaisa, fundamental rights, ithumwui right to education kaji hi ajawui government hina khuikharā maningmana. Right to life kaji hila ajawui government hina khuikharā maningmana. Kala ina hili example akha hāngga. Achumma ashina go to village, go to hills, mayamgi numit da kachungkha sāda lei. Go to village na khi system khuishokmihairakhala? Go to hills ina khi sāshokmihairakhala? Go to hills, ashina government form sākharelda kaphungli vālaga, ashina vaotākahai crore, 200 crores mira, 210 crores mira, hi mira kaji kali khi sāmihaira? Lip services pa hiva mathālāka. Kha in reality paliva empty na. Hi khiwui eina hi hānghaokhala jilaga, aja UPA government or Congress government leikasā atam chili ithumwui essential commodities bing leikasā aman chi paimeithui kaji petrol atam akhali 55 tāsai, arui kayākha tāhaira, 100 above, century ngapi tāhaira. Ithumwui kashak kazā katonga leikasā aman china triple mataikha sāhaira. Laga kathāda hili party hina, government hina, yaruiwui vang, kachamnaobing vang nganingmida lei kaji hāngsi. Hi hāngsi jiakha direct insult kasāna. Ithum citizens bingli, ithum yaruibingli insult kasāna. Kala athang ina firstly teomeikha point chi hānghaira. Ithumwui development hi achonna. Building va sāmihaida lei, building chiwui alungli haimiran equipments la paiya, infrastructure la paiya, chiwui darkar kasāva khikha mahaimana, just building. So empty building kajiva darkar masāmana. Athang hāngda khalei thāda, athang ina firstly hāngkahai china china. Budget va state as a whole wui eina more than 7,000 budgets leida lei. Ithum kaphungnaobingwui khayang chitharan chili, kaphungnaoli percentage khotshoklaga khayang chitharan chili, kaphungnaoli 10% mida lei, tampakli 90% implement sāda leida. Hi kathāhao. Hi MLA akha sāda kāda khalei mipa chi, iwui, INC wui leader sāranu, BJP wui leader sāranu, NPF wui leader sāranu da chihokahaida khalei mipa chi, chi matheithula. Kharoi kasakpana illiterate sāla. Kāda khalei hi INC sāhao. Lairik, awui complete lairik sāsai. Matheithula. Yes, please complete. At least, a hi kachangkhat yaruiwui vang sheba sāka kaji ningrinana, with that vision, if he contests the election, zangkahai chitharan chili ana file chi kakhalatta theira, kaphungli kayākha mida lei, tampakli kayākha shichinda lei. Chang? Achon thang last assembly lila MLA akhana, chang? Matailāk eina ishi Ukhrul MLA na question raise sāhaira ko. Manipur wui leida khalei ngalei hi 22,327 square kilometers leida khaleili, 90% hiva the forest, 90% of the forest is in the hills. 10% of the forest is in the valley. Whereas the budget, 90% pava tampakli sanghaira ko, 10% kaphungli mida lei ko. Thākha, chithāda kha budget semda khalei chili, nana ina iwui leader sāranu da kapangkahaida khalei mipa chi, kali vāhao, atam chitharan chili. nawui shimwui, nawui thongthang, nawui leida khalei property katonga khamā khuimi. Khamā khuimilaga ana siktilaga pamda lei. Kapo atam tharanli mi, mapo kha mi thāda pamda lei. Thākha hikathā politics, hikathā party hili ithumwui shitkasang, ithumwui kajihan, ithumwui rights ali mikahai te. I voters akha sāda iwui rights hi, iwui leader pa chili mikahaina. Iwui rights chi ana manipulation sāda leiwo. Okay. Iwui leader pa china manipulation sāda leiwo. Okay. Line up arui, interrupt sāuge. Akshida mang arui chi mai, arui question china teokha divert sāi, kha athangwui chili rāki jina, kha khi mathāmana athangwui mahāngthukida arui chi hāngkhuihaina da shitsanga. China. Khikha mathāng atung ina, kuri khan, kha ina ungra sāga arui chili na, okay, teokha reply sāngai leira. Thei, kha kuri ungnao shangli ina hipai, okay, hāngngai fuka, arui chi same question chi line up shipai fusai. Okay. BJP eina ina Congress lila hāngngaira kha, NPF la, athang hāngi thāda identity politics khangareo hili, ichi development vākpa hi compromise sāhaola kaji hi yaruina question sākhalei. And then in the name of ithum Nagawui party na kaji hina ithum hi development li deprive sāhaola. And then as a regional party, ithumna kayākha impactful sāpai, kayākha influence sāpai, ithumwui apamli ithum kayākha reikasang haksang khuirāpai kajili question kharā haowa. Ara minority akha sāda kajiwui. Chai, yaruina thā confuse sālai leida khalei. How would you like to respond to that? Okay, okay. Ithumwui party pa hi, Naga People's Front hi, one of the oldest, second oldest regional party India wui. Okay. And the oldest regional party in the entire Northeast. Northeast. Party hipa hi lanna vātlāka, no doubt. Comparing to national parties like Indian National Congress and Bharatiya Janata Party, fund wui, kathāwui problem leipapama. Kha, for the past 58 years, party hina kathāda sustain sāhaokhala chili maram leida hi, yong. Regional party akha sāda, committed sālāka ya, khararthot nganingkhuimi kahai hi, chiwui legacy hi ajala continue sāla rāda khalei maram kasaka khalei. Chieina, hili identity issue or development politics matangli athang maramli Taochingna kahāngpa chi, chili ina kateonao opinion differ sāngaina. Debate maningthuda. Discussion jihaokada. Debate masāngaimana ya chiva. Maybe we'll have better time. Yeah, yeah. Next li debate sāngailān. Yes, yes. All right. We may have better time next time. Yang. Okay. Kha chi debate maningthuda i debate wui tone eina mavāka, chi tempo eina mazatngaimana. Sure. To understand each other better, na? Kha hili ina kateonao opinion differ akha sāngai. Manipur Legislative Assembly chili leida khalei member bingna Nagawui issue hi solve sāmiki kaji maningmana kajipa chi ina mamayāngai kajina. Okay. Nagawui kaphaning akha sāka jiakha resolution khuikālaga pass sā, successive government na chang thuikahai atamli. We all know, we are all aware of these facts. Akha khuikālaga kangazek, mamayāmana ji, akha sāka ji, mamayāmana ji. Several instances, ina chi khi hāngsāki da bi chong. Maram leida hili chong. Athang ina hi ishi party ungka kaji eina tangda maungpaimara ji papa chong. Right. Sixth Schedule sāka jiakha no ji papa chong. Ada maram kachungkha lei i chi elaborate masāfuka achi chang chong. Chieina, ithumwui ningkachāng, kaphungnaowui ningkachāng, in particular the Naga community, the tribals society wui ningkachāng kakahao hi akhana masāngasakngai house chili. Khisāda ithumwui mashun chi mahāngsikhala chi hāngngaiva. Okay. Hili MLA na khikha sāthuki kaji maningmana, Manipur Legislative Assembly na khi sāhaokada. Development li focus sāra kajipa chili ina opinion pa chi ina differ sāngai kaji. Yes. Development wui benefits hi reap kasā mang kasāli hili multiple undercurrent leida leida chang. Let me point out this today. Yarui mangāli chang. Ithumna yurwui vangna da. Yang. Kateonao, teomeikha kajiwui maram akha leida. Sanction hi ADC Ukhrul, for instance. ADC Ukhrul na samphangki kaji sanction hi pass sākida, approve sākida, how many percentage we, you know, will lose? we divide of the share from the total amount? Kaji question akha rāda. Hi ara MLA kāki kajibing, intending candidate sāda khaleibing hi malung kaping kaji ina chili kahonna. Based on truth. Khimān eina hi kaphungnaoli milu kajili, hi miki kajiwui sharuknao milu kaji pailuira khala kajina da. Tampakli leida khaleibingna chang. Ya, hili kathei ya kateonaona ya. Ara chiliva kazingram kashungda katatkhuimi kahaina da. Hili pheisā chihokāki kajiwui vang. Hiwui leida khalei zakkashi kazatva hi maraimirarki kaji intending candidate zangda leiakha arui eina tangai maphāmi. Ili hānglu jiakha. Siphon sākahaina. Halfway deduct sākahaina. Athumna chang. Centre na fund sāda lei. Chihungda lei. Chiwui vang da mapāksa kaji se, kashi tuian kahāngli se. Ai mapāklāksa jo ai chinaongarāna se, kaphung eina tampak mapāklāksa jo khi do. Thousands of kilometers road construction, earth cutting, black topping, blah, blah, blah. Construction of bridges, everything, everywhere in the hill districts. Tampakva saturation point kashunghaida sākhavai maleilui kajina hāngsa jiakha. Hiwui katatzā khavai mapākasa chinaongarāna chi pamda khaleina, chi katatzā mida khaleina. Chieina athum MLA wui development li focus masāmithula. Kaphungwui MLA bing hina chieina ina hi hāngkhangaiva. Kaphung khai kazan hi, khaizanlāk kahai, mathālāk kahai khutlai mising sālala, masingtheiakha, ahataowui da khararchan cham lei. Khamathā naomei chi mising sālala, training makhuiakha kathāda kapura. Automatic assault rifle mising sālala, aim masārarmara, aim target chili mazararmara, chithākha mahonai na. Athang ina hāngkahaili, politics hiva long term. Right. Target ki kajina, plan ki kajina, da kahāng kajina. Jihaokida, hi, pilferate sāda khalei chang, paipui ting eina ungkida khalei, tara hi, here and there ngayin thuiakha, chungda maungshungpailāsa. Yes. Chieina, hili issue, identity politics and development wui segregate sāsa mayāya, kha simultaneously la zatpai, tampaknaobing zatda leilu se. Athumwui kaphaning chi, development la sāda lei, athumwui, athumli sāzaki kaji maram rāhaiakha ashi katonga nganingda leilu kha se, why not we? We can stand up together for our rights. Yes. I chi hāngngai. Okay, ningshi. Ila athang chi kahāng papamdala. Hi manāthailaga kasā atam tharan danger kharāna hidala. Hi pa hi issue based development hi leader pa hi clarity, clear cut eina theiphalungra kaji chi chiwui vangna. Hi manat khaleo da yang, pungpawui da. Kala kashi pana. Ishi government BJP na thālala ishi kaphungli arui leida khalei. Ukhrul jaose. BJP MLA akhala mazangthu da, kala kashi. Look at Churachandpur. MLA kayākha lei, minister kayākha lei, ashi development kayākha rāhaira alungli. Medical college, university, khimei khimei kayākha rāhaira. Issue hili makhalei. Makhalei tungli, kateokha lei chila, siphon sāthuiserhaira, nana kahāng thāda. Chithāserhaira chila. Personal sāthuihaira. So that's, thāda ina machansangngaiya iwui kaphaning chang. Okay. Chila athang nana interject sāki kaji, ina chi atam khami sāna. All right. Phaira. Athang hāngkahai thāda, aja debate maningthuda kaji chi leilei. Kha debate sāngai ningaila zangda khalei thai. Okay, which is very welcoming for me. Iva kachangkhatva, ithumva debate la sāsai jina kha, ithum society hi teomeimei, mature sāman kaji ningchukna, election nganai maman, ithum hi hot sākhamei, or issue, core issues bing khuishokman, aja general discussion na, party wui. Next liva athang thāda, for example, go to hills specific sālala eina discuss sāhaosei. Candidates bing screen kasā discuss sāhaosei. And then anything ithumwui issue based, developmental based, chibing chi specific sālala khuishok kasāmansei. Ajava, general sālala yaruili, thought provoking ideas nathumna mikahaina. Okay, hithāpaila moi, thāla moi, chi machuk kapai, chi machuk sāranu yaruibing, ithum next li sāvākhavai sāsei. Ithum party akhawui kaphā kashi chila hāngrok khavai chiwui platform atamla rāsāra, chila sākhavaila sāsei. Ajava, party li focus sāda sākahaina. Chieina, phaira ningshihaira, arui ina ngahānkhangai, nathumwui eina theingaibingva, hinana. Ar atamla kha khuihaoda hina khangachang sāhaira. But then, last sāda ina round akha nathumli mingai 2 minutes each. Hili, ar 2022 election hi rāleokida, ithum active sālala eina participate sāphokahaira, campaigning or whatever it is, blessing ceremony khuingarok candidates kachungkha zatphokahaira. So, party level einala, or no individual level einala, how would you like the public, ithumwui voters bing, Tangkhulnaobingli kathāda prepare sāngasakngai, kathāda involve sālaga pamsāngasakngai election hiwuili kajiwui, hili base sālaga closing remarks, 2 minutes each. Kuira Khathingwui eina haophokse laga hithāda anti-clockwise eina vāuse. Okay. Ina yaruili hāngngaiva, ithumwui 2022 election hiwui preparation akha sāda candidate hi mathālāk eina khayang hi darkar sai. Candidate khayang atam tharan, ithumna yangki kaji pava, a hi as a leader, vision leikahai, leida khalei mi ka, makhalei mi khala, awui personal opportunity wui vang phākazat mi khala kaji specific sālāk eina chi yangngai. Kha most importantly, party. Khi party kaji hi i chi yangsakngai. Khiwuivang khala jiakha party hina base sālaga atangwui ina kahāng thāda engine hi kathāka engine shichinlaga run sāakha ithum generation gap leikahai ithum chi homkhui khavai sāsei. Chieina ithumna khamalinga party, vibrant sālāk kahai party, kala grassroot li, yangtālaga ot kasā party chi yangsei. Chithākha ithumna ithumwui ningrin chi ungshungra, kakathumali hāngngai, ithumwui khararnaobinglila. Anybody here, specifically khararnao ithumwui kathānabingli hāngngaine. Hili manganingpaimara, chili manganingpaimara, manganingpaimara, chipa chi manganingpaimara kaji chi kathā chi maleila. Katonga shokngasakse. Katonga shoklaga, phāmeikap chi chi yaruina kapangkhuiranu, chithākha mi khamathā samphangra. Okay. Mi khamathā samphang khavai hi khararnaobingnala katom milu, seihā kasālila katom milu kaji hi i chi saikorali ithumwui leida khalei, aja rārāda khalei election hiliva, ishi Tangkhul, matailāk eina ishi Tangkhul hi ithum maikhayā samphanglaga, government li zanglaga, ithum reisang khuirālākse kaji hi hāngla chin Tangkhul. Okay, ningshire. Kuira Wungnaochungdala, nawui closing remark, aruina hāngkahai chili base sālaga kha hāngmilu. Worker akha sāda. Any party li zangsālapai. Ina political party akha worker akha sāda, ina ningchāng candidate hi kachikathā candidate khala jiakha, candidate pa hiva ithum financially ithumli stable sāpaiva apong khuirākhami. Educationally ithumli advance sāmeida khuivākhavai vang apong rānkhami. Ithum citizen sākha sāda, citizens wui right chi protection sākhami. Khangatei khangateila tarākha leisāra, kha main sāda health sector li, education sector li, kala ithumwui mikumo akhawui kharing kharakli mashun makhui chi protect sāmiki kaji leader pa chi, chikathā leader chi kapangsangngai. Okay. Khiwuivang khala jiakha, aja ithum athang tarākha debate maningsālala points hāngrok haira, ithum financially backward sāhaira, educationally ithum sound masāmana. Khiwuivang khala jiakha ithum chiwui facility maleimana. Chiwui facility makhalei chi khiwuivang da, khipāna da, ithumwui legislature ina. Legislature has to legislate the law in the assembly for his citizens. Chithāhaokida, chikathā leader chi darkar sai. Arui aruiva, i MLA sāke, i politician sāke da shokda khalei katonga hi, hibing hiva, all are opportunists. Opportunist na plus contract oriented politicians na. Chieina ithum khanuithotbingna phap tāki kaji pava, contract hina ithumwui mirin. This is not our life. Ithumwui mirin hiva khikhala jiakha nawui mashun, i akha sāda iwui mashun, iwui next generation wui mashun, generation after generation wui mashun chi protect sāmiki kaji leader chi, okay, chi kapangsakngai kaji hi hāngngai. Okay. Hi hānglaga, yes, katang sāuke. Yes. Chi the Tangkhul Express na atam khami vang ningshilāk. Yes, ningshire. Genuine sālāk kahai points share sāmire. Kuira Wungnaoshung A. Shimrayla, arui hāngkahai chili base sālaga nawui closing remarks. 2 minutes. No, okay. Zingkum hangmatida chiko kahaira, statehood samphanglaga, since 1972. Athang Taochingna kahāng thāda, we are lagging behind. Khanukli zatthuihaira, technological revolution rāhaira, mobile phone va singserhaira jong. Internet connectivity la mathāshunhaira, kha somewhere ithum khavātda leihaira ji, thāda theihaira ji. Khangachei akha khuirāsa jiakha, zingkum hiran kharālaga ara khangachei makhalei thāda, reikasangli mangaphanrarla leida khalei hi, ima Tangkhul khararnao san saikora thuklāk eina machuklaga, temporary thāda gain, hunakhawui ringphākhavai, sinā lupā lanlapai, chikathā shong chi focus masāla, seihā kasā eina ngasoda phaning kazakzaklaga, ima Tangkhul miyur hi positive change akha khuirākhavai. Mi avava, voter avava i hi chiwui agent kho da phaningsakngai. Ningsānglāk eina election li participate sāmisersa. Makathei ayi aningarā awongarā leisāra election wui importance matheivākharar, athumbingli, shimkhurli, kathei mi avava khaniniva leiserda leira. Vote kasang kajiwui, vote cast kasā hiwui khamataiya maram chi hāngchitheimilaga ithum 2022 wui general election hiliva Varivarali kathei, thanshing eina khangachei maleila imawui vang, iwui, ili kapangkā kahaiya, iwui yarui mibingwui vang, voters bingwui vang, i khangachee maleila muivāshapra kajiwui commitment khalei yarkhok lāshiwo chi khipākhala kaji yanglaga support sāsa kaji appeal sāngai. Okay. Thank you so much. Yes, ningshire. Arui chili lāshiwo da rākazang chi, lāshiwowui einala candidate, intending candidates bingla rāsi chi phāra dala hāngsāngai lei. Arui ithum discussion na kupsāngai, but happy ending eina kupsāngai, happy note eina. Okay. So, 2022 election hili BJP wui eina MLAs kayākha kāmaraoli, Manipur in general, ishiwui Tangkhulli kathum leida khaleili kayākha kāra nawui kaphaningli? Numbers mahāngmila. Ishiwui Manipur as a whole of 60 wuili 40 hi kāra kajina. Okay. Kaphung kala Ukhrul ishi, Ukhrul kaphung hi kathumli kathum thum kāra ishiva. Okay. Mai. Kathum I like the confidence. Okay, ningshire. Indian National Congress na how many MLAs project sāli, hiyākha kāra, kāmaraowui pamni lara kāra kajiwui eina hāngsāna. Okay. Ishiwui, kāra. Yes. Mathālāk eina Manipur in general, and then ishiwui constituency kathumli la focus sāka. Ishiwui thāda calculation. Calculation aruiva masārange. Yes. Because kathāva thāknai phai kha election announce masārange. Election nganaihaira kaji me, Election Commission of India na election announce sākahai thili, position hi tarākha ngachei phara. Okay. Announce haira ko. Position tarākha ngachei phara, chili kashok kazangla tarākha lei phara, khangacheiva leishonra kathālala. Ishiwui expectation ati. Yes, expectation, yes. Number pava, don't let me say the numbers. All right. But we will form the next government. Absolute majority, simple majority or coalition? Simple majority. Simple majority. Ishi absolute 40. Nashi absolute. Kaphung kathum hiliva, kathāra ishi Ukhrul, Chingai, Phungyar hiliva. Yaruina phaptākha, yaruina phaptākha, nashila kathum kathum thum chi kahaora. Chalo. NPF. Ishiva kahaina dala mahāngngai. Kathāna suitan nata hāngge. Ara tammeida. Next wui election wui thili Naga People's Front na thuikahai atamli aruiwui coalition government li backup sākhami thāda jong. Chiwui kingmaker wui role wui ishina khuiluira ma. Okay. Chiwui kyodo expectation pa chi chuilāk eina leida lei, we are working very hard. Numbers thāda approximate matheili. This time we are targeting not less than seven. Okay. Four stack sākahai chi. Maringphā kachangkhat thurada ishi ngazekhaira. So minimum is seven. Okay. Ishi Tangkhulwuili, I mean, Phungyar, Ukhrul, Chingai kathum hiliva kathā marao. Yeah, hiwui hi athang kahāng china haokaphokli. The foundation for winning is Ai, ara numbers eina hānghaosa. Ticket ni. Athang hāngra. Okay. Ticket mashungkhaleoda kathum thumla ticket nashila. Mashungkhaleoda chiva khi sākhanā nashi kathum thum. Okay. Mavai masak. Ai da. BJP la kathum kara, INC la kathum kara, ishi ticket mashung lung hai dala. NPF la kathum kara. Da constituency avavai na MLA kathum thum. Kathum. All right. Kasara. Yeah, Tangkhul mashoila reisanghaoki jine. Okay. Ningshi kachangkhat haire. Aja ithum lively sālāka, healthy sālāka discussion khuikahaire. Ithumna opinion share sākahai hi, it's nothing personal. It's in the interest of the public. Ithum personal opinion share rākasāne. Ngateida makhuingaroklākmara chi shitkasang leiye. And then in the days to come, healthy sāmeikharda thukmeikharla ithum discuss sāluise. Kala kachungkha ningshi nathumwui knowledge, nathumwui thangmet shichinlaga mathālāk eina ithumli, ithum knowledge la enrich sāmiye, enlighten sāmiye, yaruina theingaida khalei kachungkhala nathumna theingasakhaire, kachungkha ringphai ningshi nathumwui sāvāki kaji ot manga katongali Varivarana somida, or ithum mikumonla, or supportive sāmeikharlaga, nathumwui ot manga saikora theimeiranu, be it BJP, INC or NPF or any parties leida khalei katonga hi, ithumwui main objective, ithumwui common goal chiva ithum Tangkhul yur ithumwui society reisang haksang khavai vangne. Chieina, regardless of the differences in the party manifestos or ideologies, ithumna ot sāki kajiva Tangkhul yur reisang khavai vangne kaji hi shitkasang lei. So I believe wherever you go, whatever you do, party ngateiteida sāsālala ithum reisang khavai chili prioritize sālaga sāra kaji shitkasang lei. Kala chi message nathumlila haimingai, ningshiye, nathum ot manga reisang haksangmeiranu kaji hi wish sālaga ningshiya jila hāngngai. Thank you so much. Thank you, kala ithumwui viewers saikoralila nathumna rāngarummikahai vang kachungkha ningshiye. Aja Tangkhulwui theithangmeilāk kahaiya yarkhoka kathum eina ithumli kachungkha rātamchithei share rāsāmihaire. Ithumna tamkhui shikhui kapaibing chi practically implement sāsei. Ashi kathumna khamathā tui kayā rāhānglala ithumna khamathā ot chi masāakhava aremma ngasāpaishine. Ithum election, it's very, very important. Arui ithum khararchan sākahai thāda. Chieina hi ithumna opportunity grab sākhuisei, na iwui mashun hi, na iwui one single vote, zingkum phangāli akha sangkida khalei hi machuk kachakchaklaga, khamashung eina, khamashung otsak eina sāsei jila appeal sāngai. Kala na iwui vested interest wui vang eina mi kateilila masāzangranu, advantage la makhuiasei, na iwui eina khamathā chi sāshoksei kaji chi hāngngai. Khangachei kharā ngaisera, ithum katonga khamathā sāngaisera, kha khipāwui eina haophokra khala kaji chi question sāsei. Na iwui eina sāsei, na iwui eina khamathā chi sāphokhaiakhava, khamathāli kachakshina mayuimara, khamathāna yuishonra kaji chi hāngngai. Chiwui vang eina parties bing leida khalei hila na ili kachakshi wui eina influence la masāngasaksei, party bingli khamathā eina ithumna katomsei, kala ithumna actively involve sālaga upcoming 2022 election hiva, ithum Tangkhul yurwui vang kaikhang hai, reisang haksangki kajiya election ngasāngasaksei, turning point ngasāngasaksei kaji chi hāngngai. Nathum saikorali ningshihaire, next episode li rāngarumluishitlu. Interesting sāmeikhar kaji topics ithumna khuishokmimana, aja guest bingna hāngda lei, debate sāphokngaire jira. So we're ready. Panelist bing ready sāhaiakha, guest bing ready sāhaiakha, host is ready, the channel is ready, the public is ready. Chieina ithum mangā khuivāmansei, katom michinglu, your feedbacks are always welcome. Advice sāmimanlu. Tangkhulwui platform leida khuilaga ithum haksang reisang khavai, khokkha yangkasālaga, otsak ngarumchingsei kaji hānglaga, mangphāmeiserhaosei kaji wish sāda lei. Thank you. Cho.